Music, celebrity, entertainment, showbiz. Welcome to the Town Trend Show. Yes, bakunzi ba Linda La Costa TV. Iki ni ikiganiro The Town Trend Show mushikirizwa na Mr Copie Kole. Yes. Uyu munsi rero nje nezerewe cyane kuko ni umunezero ugeze ku wundi aho umuririmbyikazi w'Umurundi ariwe Belle Nice. Uyu munsi niho yaraye akwije imyaka tutababwiye aha, ariko abakurikiranye imbuga zacu barabonye imyaka Belle Nice yagezeko. Ni Belle Nice aherutse kugira isabukuru y'amavuko, icyo bita birthday mu rurimi mu mfunyafunyo. Yes, ni Belle Nice aho isabukuru ryiwe twabonye amaposti menshi menshi cyane kandi akomakomeye, aho twabonye Apri Fitness Center, aho rishyirahamwe aherutse gusinyana amasezerano yo kubamamaza ibikorwa byayo y'amagym, aho yamupostinze Belle Nice. Tukabona Trace Eastern Africa, muyizi neza yuko ari page ikunda gupostingamo abantu b'ivyamamare cyane, ata muntu n'umwe bashobora gupostinga atari icyamamare. Ivyo tukabivuga neza yuko turavye neza turabona ko Empire Avenue ari label ikomeye cyane, ari label mpuzamakungu, aho umuririmbyi wo muri label akoze akantu ubura neza amashyirahamwe atandukanye yo hanze y'igihugu ndetse n'ayihana iwacu akurikirana ibikorwa byabo. Isa ni Belle Nice rero twabonye neza abakunzi b'umuziki ndundi, abo benshi bakunze kwita ngo abakunzi, aba promoters, aba presenter benshi bamwifurije umunsi mukuru mwiza w'amavuko. Ati rero byabandanije gute? Ni Belle Nice, twagiye kumuvumbura ahantu tubona Belle Nice neza ariko arawuhimbaza umunsi mukuru wiwe neza cyane, ariko akaba atabutumire yatanze. Aho turabona ariko arisha gato, kurikirana neza, araba aramurishije gato, wow, aramurishije gato Kent P, iraba na Benturo nyene, arayimurishije. Tukibaza duti none ko ari arabo muri Empire Avenue gusa, ivyabo none ni gute? Tuvuge yuko ari uburyo buke bw'amahera? Oya, si uburyo buke bw'amahera, ahubwo ni kwa kwifunga kwabo, ni kwa kundi ivyabo badashaka kubishyira hejuru kwigaragaza, ariko vyikora tu bikikora mugasanga vyahejeje gukorwa. Yesa, turabona neza ariko aramurisha gato Papaliam Satbi. Yes, mubonye Sadbi na Benasi abenshi muribaza byinshi, ariko uyu munsi ntabyo dushimye kubabwira, ariko reka tubabwire neza yuko uyu munsi Benasi afite umunezero udasanzwe, aho umunsi mukuru mwiza w'amavuko na Liam Salim aherutse kugira umunsi mukuru w'amavuko, ariko tukibaza duti none Sadbi wewe kuki atigera afeta icyo bita anniversaire, canke tuvuge yuko atibuka n'umunsi n'itariki iyo y'amavuko? Yes, bakunzi barinda La Costa TV, reka turangirize ngaha, ariko ibyacu ntibihera, murabizi ko ari no stop. Murazi neza yuko twama turondera amakuru ari ku mwanya kandi ashushe cyane. Son turamubazanira Sadbi ngaha, mumwumviriza tubwire impamvu atakiboneka, impamvu atagira anniversaire, impamvu ayanse kuvugira ku mamedia. Ivyo ni ibibazo byinshi abakunzi b'umuziki ndundi bafise, ariko uyu munsi genda wifurije isabukuru nziza y'amavuko Belle Nice. Turabakunda cyane, ciao ciao. Music, celebrity, entertainment, showbiz. Welcome to the Town Trend Show.